Shey you pick Davido, abi na 500 naira cash you pick? 500. Wetin Davido wan do for me? Okay, guys, this is Comedian G-Wagon. We'll be going round this ShopRite to ask people between Davido and 500 naira cash, which one will they choose? Let's see the fans of Davido over there in the world. So follow me as we go inside. Thank you. Sorry, OBO or 500 naira cash, sha? OBO, 500. Or yes, or 500 naira cash. OBO. Are you serious? So you need OBO, you no need cash. Okay now, boss. Are you serious? Ah, no wonder. Okay now. Sorry, Davido or 500 naira cash? Davido or 500 naira cash? 500, Yes. 500, 500. Give me. Are you sure? Davido. Baddest. You don't need 500 naira cash. Which Davido? Is it Davido, OBO? Yes, now, yes, yes. Like the real OBO? Yes. OBO. Exactly. OBO, we agree. Ah, ah. Are you serious? You don't? Jesus. Wow. Guys, una dey hear this thing. Davido or 500 naira cash? Davido or 500 naira cash? Which one? Davido. You no need 500 naira cash? Davido. Are you serious? Come now, come. Check. Eh? Take knock now. Jesus Christ. This one shock me, oh. Okay, no problem. Sorry, Davido or 500 naira cash? Wait now, yes, come now. Are you serious? You no need 500 naira cash? Eh? Omo, Davido, people love Davido like this, oh. Good afternoon, ma. Sorry, Davido or 500 naira cash? Jesus Christ. OBO. Oya, chop knock na, abeg. Eh? Guy, what is happening? Nobody want 500. Nobody want money for this cashless wahala. Okay. Good afternoon. Sorry, Davido or 500 naira cash? Na OBO, OBO, yeah. You said? Yes, OBO. Which one you choose? Shey na OBO? Are you serious? You choose OBO? No, no, if you no choose OBO, 500 naira cash. Do you understand the question? Like, Davido or 500 naira cash? Okay. Okay, oya, chop knock now. Sorry, between Davido and 500 naira cash, which one you want? OBO. 500 naira cash. Are you serious? For this? 500 naira. Wow. You mean am? 500 naira. Yes. Or 500,000. 500 naira, I mean, between Davido and... Hey, omo. Wow. See, what currency? Is it dollar? Naira, naira, oh. Naira. Yes. Abi for Davido, abi? You say you dey disrespect. Oya, oya, oya. Chop knuckle. Una see am. So between OBO and 500 naira cash, which one you need? Omo, me, like this, I need OBO. Are you serious? I need OBO live. OBO pass 500. Are you serious? 500, I swear. Omo. OBO na senior man, pass 500. Problem dey, what? 500. Cash? So you no need cash? Omo, I don't need that. I need OBO. You know say cash like this now. Okay now, oya, take, take. Take now. Jesus Christ. I can't believe this. Davido or 500 naira cash? Davido or 500 naira cash? Cash, like. Ah, no, Davido. Jesus Christ. Sorry, Davido or 500 naira cash, sir? You laugh. Eh? OBO. Are you serious? OBO. Okay. Sorry, Davido or 500 naira cash, sir? Davido. Are you serious? Cash, oh. Omo. Okay now, boss. Tuale. Good afternoon. Sorry, OBO or 500 naira cash? Which OBO? Eh? I be OBO fan now. Are you serious? Yeah, yes, give me the 500. Okay, guys, we are done inside here, inside ShopRite here, and nobody choose 500 naira. Everybody choose Davido. So we want to enter the street to know what people are going to choose out there. Follow me as you go. Sorry, Davido or 500 naira cash? Eh? Davido or 500 naira? Omo, give me 500 naira, 200 naira. You know, na OBO I dey talk o. Yes, give us 500. Give us 500. Are you serious? No problem. So is that your last choice? Okay. No problem. Davido, you no need Davido. It's alright. Let's go. Bros, thank you. God bless. Una hear am? Let's go. Sorry, Davido 500 naira cash. Davido 500. Yes, 500 naira cash. I will give you. Shey you pick Davido, abi na 500 naira cash you pick? 500. Na you pick. Yes. Wetin Davido wan do for me? You mean am? Come now, come, come. Eh? Are you serious? Yes now. So you don't need Davido? Okay, she said she picked 500 naira cash. We are giving it to her. Okay. Udo dịkwa. Well done. Omo, no be small matter o. Outside dey hot. Let's go. Wait, Davido or 500 naira cash? Davido or 500 naira cash? Like cash. Are you serious? You don't need cash, like she said she picked Davido. Okay. Chop knuckle. You need Davido abi na 500 naira cash? Wetin you talk? Davido or 500 naira cash? 500 naira cash. You no want Davido? Like OBO, you know Davido wey dey sing na OBO. So na 500 cash you need. Okay. He say pick 500 cash o. Oya, take. Okay now. Davido or 500 naira cash? You need Davido or 500 naira cash? I need Davido, but I no have 500. Like, shey make I give you 500 naira cash or Davido na you need? Which one? I need Davido. So you don't need 500 naira cash? No. You sure? Yes. He say na Davido he choose o. I get cash here, I'll give 500 if you no choose Davido. I need Davido. Okay, now I chop knuckle. Are you serious? Yeah, but he don choose 500. He don choose 500. He don choose 500 o. Okay, guys, thanks for watching. Okay, now, if you are in their shoe, what would be your choice? Will you pick 500 naira cash or you pick Davido? Drop it at the comment section. Like, share to your friends, and follow us for more video. God bless you.